saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa, ava nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Minista Justin Muturi easya ndetia wĩa na ndakavika ũmbanonĩ wa maminista mũvaka ũteki wa nyara ũthĩnĩkĩwe. Sub-county administrator wa Matũngũlũ nĩwakanie ala mekũete ithokoo Oldonyo Sabuk nĩmekwosewa matambya. Minista wa kĩsomo Masakũ nĩwakanie ala meũleana na mũvango wa Machakos Youth Service, easya wĩna ũtethyo mũno. Na nguthu ya amũika kuma Ũkamba nĩmathi mawĩanĩ Ũalavunĩ maitũla mũtĩ ala maendaa kw'o na kũtwaĩsya syĩko nthũku. Vilingi wa maũvoo. Twambĩe mũsyaĩĩsya, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi easya kana ndena mũvango wa kũtia wĩa ĩtina wa nzeke ila syĩthĩĩtwe vo. Ayasya nũkũendeea kũtwaĩĩsya ũthũkũmi wake kũla kwĩ Akenya. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa, Muturi nĩwaweta kana nũkũendeea na kũlea kũvika syĩkalonĩ sya maminista nginya ĩla silikalĩ ĩkũthĩnĩkĩa maũndũ ma amũika kũtekwa nyara. Ayelesya kana nĩwamwandĩkĩie Mũsumbĩ Ruto valũa kũkonia kĩĩ mwakanĩ ũũ ũyambĩĩa. Angelina Musee nũkũtũelesya. Muturi nĩwaweta kana ndevikie kũtia wĩa. Aweta kana nũkũendeea kũmathũkũma ene nthĩ na kũendeea na mũũngamo wake wa kũmyenda silikalĩ kũthĩnĩkĩa syĩko sya amũika kũtekwa nyara. Tumesema kama serikali kwamba hatuungi mkono jambo la utekaji nyara na pia mateso na wengine hata kuuliwa kwa binadamu hapa nchini. Sasa yule mtu ambaye anakashifu jambo hilo ndiye anatakiwa kutoka ama ni yule, ni nani anatakiwa kutoka? Ule ambaye ananiambia nitoke, basi anasema anaunga mkono utekaji nyara na kuua watu kiholela, kinyume cha sheria. Nani hapo anatakiwa kuwajibika? Kwa ile jambo la kusema utoke, ujiuzuru, utajiuzuru kwa kusema ukweli ama kwa nini? Lazima mtu aseme, uzungumze ukweli wako pale, na kama kuna makosa yoyote, niko tayari kusimama na kusimamia na kuyatetea vilivyo, hata kama nitakuwa upande gani. Nũkũweta kana nũkũendeea na mũũngamo wake wa kũlea kũvika syĩkalonĩ sya maminista, vala ũkũweta kana nĩwamwandĩkĩie President William Ruto valũa kũkonia kĩĩ. Aweta kana no mũvaka nzama ya maminista ĩthĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na kĩĩ kwĩanana na katiba ka nthĩ ya Kenya. Nimepeana sababu ambazo zimenifanya kwa mwaka huu nisihudhurie mikutano ya baraza la mawaziri, na nilitangaza kwamba nimemwandikia rais aniruhusu nisihudhurie mikutano hiyo, kwa sababu mimi nimeyatamka hapo mbeleni mambo ambayo yanahusu utekaji nyara wa watu katika taifa letu la Kenya, na wengine kuteswa na wengine pia kupoteza maisha yao. Imekuwa janga kubwa, na nimeonelea kwamba hilo jambo ni lazima lizungumziwe katika baraza la mawaziri, na kama halizungumziwi, mimi nahofia kutofanya vile inaonyeshana ni kama Wakenya ama dunia mzima itachukulia kama vile baraza la mawaziri pia linaunga mkono hilo jambo la utekaji nyara. Na sisi, mi najua kwamba tulipoingia katika serikali tuliapa kwamba tutaitumikia, tutahifadhi na tutailinda katiba ya Kenya, ambao moja ya yale mambo muhimu sana yako pale ni kulinda maisha ya mwanadamu. Ĩngĩ Muturi nũkũweta kana nde na wia wa kũvetangwa mwanyanĩ ũũ. Awete kana ethĩwa mũũngamo wake nũũtumwa evetangwa, ndethĩwa na ũndũ, ĩndĩ nũkũendeea na kũkitĩa mathĩna ala makũmekũmbĩla Akenya. O na ũu wĩvo nthĩnĩ wa ĩkomano yĩĩ evikĩte vaa kauntinĩ ya Mombasa, vai ovisaa o na ũmwe kuma silikalĩnĩ evikĩte, vala Muturi waweta kana nde na nzika na kĩĩ nĩkwĩthĩwa nĩwavikie kũtwaĩsya ũthũkũmi wake wa ũmũnthĩ mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Wacha tungoje kidogo, tuone kama majibu yatakuja kwa njia yoyote ile. Unajua, nimekuwa katika mambo ya uongozi wa nchi hii kwa muda mrefu. Kwa hivyo, wacha tungoje tu kidogo. Labda tutapata mambo mengine. Mimi sikuwa kwa mambo ya siasa, nilikuja mambo ya shughuli ya wizara. Hapana, eti wako wanajua, hata sijui kama niliwajulisha. Na sio muhimu, hiyo sio muhimu. Unajua, saa zingine kama tunafanya kazi za wizara, sio lazima tukuwe na kama ma county commissioners. Surely, watu wako na shughuli zao. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ene nthĩ ala methĩĩtwe mayothothea ithokoo sokonĩ wa Oldonyo Sabuk kwa Matũngũlũ nĩmekwĩthĩwa mayosya matambya mavyũ ma kĩ-mĩao vala kwa ĩlungu ya syumwa ilĩ kĩatĩanĩsyo kwĩthĩĩtwe kwĩtwaĩwa mĩatĩanĩo ya kũlea kũĩva koti kwĩ kaunti ya Masakũ, ũndũ ũla ũtambaĩkĩtye ũtandĩthya sokonĩ ũsu. Ũũ waneenwa nĩ ovisa mũnene ũla ũngamĩĩte wodi itano sya Matũngũlũ kana sub-county administrator wa Matũngũlũ, Cosmas Ngula Masesi, vala aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ kwake, waweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ndĩsa kwĩtĩkĩla kwanangĩwa ũthũkũmi nĩ andũ ala me na wendi woo ene. Boniface. Cosmas Masesi amenda ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo na kũnenga ũtongoi ũla wĩ vo ĩvinda ya kũthũkũma mwene nthĩ. Aiweta kana ve mũvango mwaĩlu wa kũvikĩa isio syonthe kĩ-maendeeo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ. Nthĩ ĩno yĩthĩawa na mĩao, na no ũthũku mũno andũ amwe kũ incite angĩ. Na ĩndĩ ona andũ ala measya andũ maikaĩve mbesa, they don't do any business. Nĩasya yu vala tũvikie no sheria yose ĩtambya nũndũ we've done our best. Na twĩthaa na program, twĩneka grading nũndũ wa kwĩtha andũ maisĩ kwĩkwa grading. Twĩthaa na program ya 7 days grading per ward, tũkathiũũka ward syonthe si itano. Na twamina tũisyoka ĩngĩ, and that had already been done. Tũnatemete north kenda tũthamĩĩe west. Lakini nũndũ wa interest ya andũ twona nũseo o ĩngĩ tũsyoke north, na twatemaa na twakuĩa maram. So nenda ũkũlya o mwene nthĩ twĩthe twĩ o patient. Ũtongoi wa gavana wĩthĩĩtwe wĩvo for the last 2.5 years, na nĩsaanĩw'e mũno andũ maenda ũkombea na ũtongoi ũnavĩtie wa myaka 10. Kwoou ngũlya o mwene nthĩ tũnenge ũtongoi ũla wĩvo o ĩvinda. No, I want to believe within 5 years. Twĩ na difference nene mũno pyũ wa compare na 10 years sya the past regime. Kumana na mĩatĩanĩo na ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa isionĩ sya Oldonyo Sub kũya Matũngũlũ, amenda ene nthĩ kwĩtĩkĩla kũĩva ndĩvi sya koti kwĩ kaunti ya Masakũ vate kũotheea maũndũ ma kũlea kũĩva koti, kĩndũ kĩla kĩtonya kũete mwene nthĩ maendeeo kana kũũngamya maendeeo ethĩwa maikũĩva. Nthĩnĩ wa budget sya counties, twĩthaa na only two resources, twĩthaa na exchequer releases ila inenganawa nĩ national government, na ivethaa ĩndĩ mbesa ila sya own source revenue. Wavulany'a syelĩ nĩsyo itũnengaa budget ila tũwakĩaa nayo as a county. Na any shortfall ya own source revenue, nĩenda ũtavya mwene nthĩ kana ya affect ya directly the development. So, nĩenda kũ encourage mwene andũ me wĩanĩ, na wenda kũthũkũma, of course, no nginya vethe ve revenue. So, nĩenda kwĩa o mwene nthĩ w'onthe, ũla wĩsĩ wĩ vandũ wĩvaa o koti, just do your bit, na ĩndĩ ũisukuma silikalĩ. Wona vandũ ĩlegeete, ona ti kũmĩsukuma, is a matter of o kũneena, mũkalilikany'a, mũkasya, "We are doing this, na no twaĩle tũkwata development." So, mwene nthĩ wa Masakũ, ona ti Matũngũlũ, nĩ lasima mũndũ ũla waĩlĩte kũĩva revenue, twĩve revenue. Nũndũ ĩsu nĩyo ĩtũguideaa syĩndũ ila syĩkwa. Na mbesa mbingĩ ila syauma national government, syĩthaa syĩ sya recurrent. Own source revenue nĩyo form ya part of the development, kana mbesa sya maendeeo sya kĩla sub-county na kĩla county. O ĩngĩ makũlya ene nthĩ na atongoi angĩ maiketĩkĩle kũingĩanĩsya mwene nthĩ na maũndũ mataĩlĩte, kĩndũ kĩla kĩtonya kũthotheea maendeeo kũkwama kana kũete kwanangĩko wa maendeeo. Silikalĩ ya national na ya county syonthe nĩtwĩsĩ andũ ala maendee na incitement nthĩnĩ ya soko wa ndũnyũ, o vala twĩsĩ aingĩ kana metha mayuma kyelenĩ. Na the government will take all necessary actions to deal with anyone inciting the community. Nũndũ twĩĩtĩkĩla ĩndĩ nake andũ mambĩĩe kũthũtha nduthi itevo nthĩnĩ wa mĩsyĩ isio sitũ, Vala twĩsĩ kana ngavana nĩwĩyumĩtye kwa nzĩa yonthe. Nengĩ ona ĩsu tũnatwaie lĩu nthĩnĩ wa ECD schools. Na ngavana nawe atũnengie ona ngalĩ ya ũtwaa syĩndũ isu syamina kwĩwa kĩsikionĩ, tũkethĩla kĩla kĩndũ kyatwawa sukulu vala kyaĩlĩte. Enemies ma progress mayũka wĩoo kwananga syĩndũ ila syaĩlĩte ũtethya mwene nthĩ. Siasa mbingĩ ona ndũnyũ ya maramu ĩti nzeo, maramu ĩyĩilyĩ, nũndũ mũndũ endaa athooewe nowe, na nũndũ enathooewa maramu, ndambĩĩa ongela siasa nthĩnĩ wa syĩndũ isu. Kuma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya Bandari Maritime Academy nĩmatwaisye maandamano mũthenyanĩ wa kelĩ, ona ĩtina wa Minista Ali Hassan Joho kwathana kũthĩnĩkĩa mavata moo. Amanyĩw'a aa nĩmaũngamĩtye masomo maiteta ĩũlũ wa ndĩvi sya kĩsomo syĩ ĩũlũ mũno, ũtongoi mũthũku kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, kũlea kwĩthĩwa na ĩvinda ya masomo ma ũkanganĩ vamwe na kũlea kũkwata ivandĩ sya maũndũ ma ũkanganĩ, vala amanyĩw'a aa mekwasya kana nĩmekũendeea na maandamano aa mũvaka ĩla mawendi moo methukĩĩw'a na kũthĩnĩkĩwa. Angelina. Nĩ maandamano angĩ na ala amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya Bandari Academy matwaĩsya ũmũnthĩ, mawete kana ona ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma ũkanganĩ Hassan Joho kũmaatha kũthĩnĩkĩa mavata aa, kwĩthĩwa vate na ĩtambya ĩnavikie kwoswa nĩ ũngamĩi wa sukulu ũũ kuma wa kwambĩlĩlya. We here because we were here on Monday. Nothing has been done yet. So, and our only issue is to be heard. Na it's like we've not been heard. So, here we go again. We're not tired. We are not tiring anytime soon. So, we are persisting that we must be heard. These people are scamming us and we want it to end. If not now, it's never. Monday tulikuwa hapa maandamano. The same same issues zenye tuna claim leo hapa. Mambo na fee, mambo na nini. Polisi wakakuja, wakapiga wenzetu tear gas. Monday tulikuwa wanafunzi kama 400 hapa. Saa hii ukiangalia tumetokea wanafunzi kama 50. Hao wengine wameogopa juu ya kupigwa tear gas. Lakini tumesema si hatutaogopa. Hiyo tear gas mtatupiga, lazima mambo yetu yasikike. Amanyĩw'a aa nĩmakũweta kana nĩmakũendeea na maandamano aa nginya ĩla mavata moo makũvikĩĩa kũthĩnĩkĩwa, vala methĩĩtwe mailalamĩkĩa kwongelwa kwa ndĩvi ya sukulu, ũtongoi ũtaĩlĩte na alimũ kwĩthĩwa mate kũsomethya masaa ala maĩlĩte. Sikike, hawa watu lazima watusikie. Lazima watusikie. Hakuna vile wanafunzi tunalipa fee, hatutatumiwa demo after kustrike. Leo tena Thursday tumekuja hapa na tunajua wataongea na sisi hatuchoki. Another thing, sisi wanafunzi ambao tunapambana ili kuhakikisha kumekuwa na change Bandari, tunatishiwa na hata kuambiwa hatutapata kazi. Na hii haitatufanya sisi turudi nyuma. Tunajua kabisa certificate za Bandari hazitambuliki internationally. Courses zenyewe za Bandari hazitambuliki internationally. We want change. Tafadhali CS Ali Hassan Joho, tunakuomba ukuje Bandari usuluhishe hii maneno kwa sababu imezidi. Yu amanyĩw'a nĩmaweta kana maivikĩe kũsyoka na ĩtina nginya ĩla ũngamĩi wa sukulu ũũ kũvikĩĩa kũmeta nĩ kana kũtwaĩsya syĩkalo syĩ mwanya kũneenanĩsya mavata moo. Kitu ambacho kinaendelea hapa Bandari, it is just dictatorship. Hii leadership haitaki kusikiza wanafunzi. Wanafunzi wanalipa school fees ya wakati ambao wanaenda attachment. Unalipa school fees na hauelezewi hiyo school fees inatumika kwa njia gani. Wanafunzi wanajitafutia pia attachment. Shule haihusiki kutafuta attachment, hata barua zenyewe za attachment shule inanyima wanafunzi kama mwanafunzi hajalipa school fees. So hii kitu sisi kama wanafunzi tumekataa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ Mwandu Consolata Mũtĩsya nĩwakũlya amwe ma ateti ala mekwoneka maendee kũkĩlya siasa walany'onĩ wa kũtetheesya amũika wa Machakos Youth Empowerment Program. Consolata easya kana walany'o ũũ nĩũendee na kũtetheesya amũika kuma mĩsyĩnĩ ĩla yĩna ũkwati mũnini na maũtũĩka ala matonya kũmatetheesya kũkwata mawĩa mamina kũsoma. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Chemutheke Vocational Training Center, vala amũika mbee wa 200 maendee na ũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo, vamwe na maovisa angĩ nĩmatambũka kũthũima ũndũ walany'o wa kĩsomo ũendee na ũtwaĩw'a, na mũno mũno kwa amanyĩw'a ala me ungu wa walany'o ũla ũnambiwe nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ wa kũtetheesya amũika na mosetwe kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ĩno. Syana isu nĩsiendee na ũtetheka mũno kumana na masomo ala tũendee na ũmasomethya, na mauma vaa twĩ na hakikisho kana vaya nza makathi makwate mawĩa kana meyĩandĩke, nũndũ nĩ kosi sya technical ila oyu syĩ na market mũno vaya nza. Vaa minista wa kĩsomo Mwandu Consolata Mutisya nĩwamakũlya ateti ala mekwoneka maendee na ũlikya ũteti walany'onĩ ũũ wa kĩsomo mevetangane na ndeto isu, ndaweta kana kũlikya siasa nthĩnĩ wa walany'o ũsu nĩ wonany'o wa kĩvũthya kwa amanyĩw'a ala maendee na ũkwata masomo asu, ũndũ ũmwe na ala syana syoo iminĩte kũlika walany'onĩ ũũ na kũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o. Nokũlya anasiasa ala meũneena syĩndũ matesĩ ĩũlũ wa program ĩno, kwĩta mwana wene militia nĩ makosa. Syana ii nĩ sya asyai ma Masakũ, na syana ii asyai moo me mĩsyĩ nĩmesĩ kana syana syoo syĩ training, na mena mũyo vyũ nũndũ wa syana syoo nĩsyoosiwe na syambĩĩa training, mateesĩ ũndũ makekana namo. Kwoou anasiasa, unyai siasa kĩsomonĩ, vaa ti va vandũ va siasa. Kĩĩ nĩ future ya syana ii sitũ sya Masakũ. Na wookĩla ũneene, neena kĩndũ wĩna fact kana kĩndũ wĩsĩ. Syana ii nĩsyumĩte mĩsyĩ tofauti, nĩsyumĩte ward sitũ syonthe syĩ 40 sya Masakũ. Syana ii iyaumw'a from nowhere, nĩ syana sitũ. Na nĩ syana sitũ na syĩ na mũyo mũno nũndũ nĩsiendee na training. Na tũivika mwei wa kana matukũ 7 nĩmekwambĩĩa mĩtiani yoo ya NITA. Na mamina kũvĩta, maketha na graduation, nĩ kana from there mũndũ ai akeyendeesya maisha make. Nũndũ gavana ena ĩvango ya ũmanenga startup kit, kana kĩndũ kya kwambĩĩa maisha, ũla ũkwenda ũthi kũandĩkwa, kana ũla ũkwenda ũthi kwĩyĩandĩka. Namo aa namo mamanyĩw'a ala yu maendee na ũkwata maũtũĩka me kĩvathũkany'o ma kũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũkwati ĩvindanĩ yũkĩte. Tulikuja hapa kupata skills, ambapo tulianza na discipline, mahali tulipewa discipline na tukaletwa courses. Mahali nilikuja bila any skill, na by the end of the day, saa hii nimekuwa a good hairdresser, naweza suka mtu. Tuma vaa maũndũ, course ila tũsoma syĩ na kĩvathũkany'o, nũndũ ve andũ mekwĩka beauty, angĩ mekwĩka hairdressing, nĩmekwĩthĩa mailika nthĩnĩ wa isio na kũendeesya kĩndũ kyoo na kũkĩsukuma mũno. Kwoou mekwĩthĩa mo mwene mayĩũngamĩa na kwĩsapoti nthĩnĩ wa maũndũnĩ moo ala yu tũsomethetwe nĩ. Tũnaendie na twavundĩw'a ĩtha twĩ na discipline, twavundĩw'a ĩkala nesa na andũ ala angĩ, na yu vaa twĩkaa, twĩsoma syĩndũ kadhaa na ĩtũtũnga mũvea mũno. Mawalany'o aa maendee na ũtwaĩw'a imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi syĩ kĩvathũkany'o, vala amũika mbee wa 1000 maendee na ũkwata masomo mevu ma maũndũ ma wanake, ũseũvya wa syĩndũ sya sitima, maũndũ ma mbathi, ũui, katĩ wa maũtũĩka angĩ ala meũtetheesya amũika kũkwata mawĩa ĩvindanĩ yĩĩ. Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Kyemutheke Vocational Training Center, kauntinĩ ya Masakũ. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kauta. Jishindie chap chap. Ni nini hizo nashinda lakini? Ala, mado, pesa bana. Alafu tena, sio kushinda tu, ni kumultiply stake yako mara tatu. Kuna tiketi tano hapa za kuchagua. Yaani tiketi ya kwanza unachagua na 20 bob, tiketi ya pili na 40 bob, tiketi ya tatu na 60 bob, na tiketi ya nne na 80 bob. Alafu usisahau kuna golden ticket yenye unaweza shinda hadi 3000 Kenya shillings, na unacheza na amount yoyote between 81 bob na 100 Kenya shillings only. Kumbuka, kwa tickets zote unashinda instantly na unawekewa pesa instantly. Hesabu inaweza kuwa ngumu, lakini si hesabu ya kumultiply pesa. Stake inakuwa times three. Kuchoose box ni rahisi sana. Una dial *220*22#, alafu unafuata steps zenye zinakuja za kuchagua box. Imagine, hata sio lazima ukuwe na credo. Tumekurahisishia kushinda. Dial *220*22# saa hii upate madoo kwa urahisi. rahisi sana. Jishindie Chapchap is regulated by the Betting and Licensing Board of Kenya, BCLB number 000945. Betting can be addictive. Persons under the age of 18 not eligible. Bet responsibly. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa o neng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end, kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokelya nguthu ĩmwe ya amũika kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩyaweta mena mũĩkĩĩo mũnene na ivalũa sya nthĩ sya nza, na Akamba nĩmaĩlĩte kũtongoesya mũsitalĩnĩ wa mbee kwosa myanya ĩĩ ya mawĩa ĩla yaumĩla. Maineenea kĩwanzanĩ kĩnene kya ũkui kya ndeke kya Jomo Kenyatta International Airport kavindanĩ kala makũsĩ savalĩ maelekele nthĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Ũalavunĩ kũlika mawĩanĩ kĩvathũkany'o. Amũika nĩmaumanĩa maũvoo ma ene nthĩ ala methĩĩtwe mayĩkonany'a na mĩtuo mĩthũku, viasala nthũku ta sya ndawa sya kũmila na kũtũmĩa nzĩa sya wangangany'a kũtambũka nthĩ sya nza, maiweta kana mĩtuo ĩsu nĩyaĩlĩte kumanĩwa nĩ kĩla mwene nthĩ wa ngoo nzeo vala malũlũmĩĩlye ũthũkũmi woo ku ũne wĩthĩwa ũtongoew'e nĩ kĩkĩo na mĩtuo mĩseo ĩvinda yonthe. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Nĩ kĩwanzanĩ kĩĩ kya ndeke kya JKIA Ilovi, vala amũika 67 mathaa iatũ na mambĩĩsya savalĩ kũthi nthĩ kĩvathũkany'o, Ũlaya na Saudia. Kwa ngalĩko yoo nĩmakathĩa ivalũa ii ateo yu mekũlya amũika maikatũmĩe nzĩa sya mũkato kũmantha mawĩa na ũthwii ĩla myanya yaumĩla ya nthĩ sya nza. My fellow youths, nĩ matũmĩe correct agencies kana mavike ũkwata mawĩa ala maĩlĩte na mayatĩa process yonthe, maikatũmĩe shortcut kana maikaĩthĩle in the wrong side. Kwoou matũmĩe the right channel, mawĩa me kw'o. Kwoou mũndũ atũmĩe the right channel nũkwona nesa na ndeĩthĩla in the wrong side. Myanya ĩno ya anamũika ya kumaala na kũthi ũmantha mawĩa nĩ kĩndũ kya w'o. Na nĩngũkũlya anamũika ala enzetu me kũya mĩsyĩnĩ, kana ĩla mũndũ wasomasomanga, o na ala mate asomu mũno, no ũseo tũkamantha mathangũ ma kwĩtha nĩmalũtetheesya kũthi kũmantha mawĩa na kũmantha ũndũ tũtonya kũkwata mbesa sikasyoka kwitũ kĩsionĩ. Kĩla kĩngĩ nĩngũthuthya anamũika aa maitũ mathi nthĩ isu ingĩ sya nza, maimatĩĩe o mĩtuo ĩla yaku, maya mekũnoa maũndũ ala maku o nesa, na maikathi makwatwe nĩ maũndũ momywa matalwa sya ũlevya. Maimethe me andũ auu na andũ mekwatĩĩa mĩao ya nthĩ ila mathi, nĩ kana wĩse ĩndĩ namo masyoka kũkũ, nĩtwoona value ya kwĩthĩa tũtonya kũthi kwĩthĩwa twĩ o namo maũndũnĩ ma ũmanthi wa wĩa. No kwĩ o vala silikalĩ ĩkũlilye ene nthĩ onthe ala me nthĩ sya ũeninĩ maĩkĩĩthye nĩmaatĩĩa mĩao ya nthĩ isu. Na yu amũika nĩmaweta mwolooto ũũ nĩw'o waĩle kũtongoesya kĩla mwene nthĩ wĩ kĩvalũanĩ nthĩ ii sya nza. Twĩtũmĩi na tekanĩa wio wothi nza. Vai ũndũ wĩsa ĩkwa, vetengemea discipline yaku ĩla ũndũ wĩ nayo. Ketha weekete o naĩ, wathi o kũyasisya wĩtũngĩe nũndũ ĩya nĩ nthĩ ngeni. nĩ kũndũ ũendete kũeni. Kwoou ũkwatĩĩa masharti. Wĩsĩ kĩla kĩũtwaĩte ku nĩ wĩa. Amũika na mũno mũno ma kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmathuthw'a mavete wia savalĩnĩ ya ũmanthi, vala makũlw'a mose mwolooto wa silikalĩ wa mwĩano ivalũa nthĩ sya nza kwa ũito mũnene matekũvũthĩĩsya. Na opportunity me okw'o, amwe me ona wia, kĩndũ no kwĩyĩanĩa. Ti atĩ aĩ weethĩa opportunity nĩ wĩasya vailye na vailye, aiye. Kĩndũ no kwĩyĩamini na tũyia Ngai mbee. Tisyo tũtetheesye o mũika vala tũtonya, ala matonya umĩla maumĩle. Nũndũ kũya nza ma opportunity compared na Kenya, ĩũlũ kũya mekw'o maingĩ. Yu takwa nyie, experience ĩla nĩ nayo kũya nĩendete, ngona ĩthi ũtũmĩka nesa. Amũika no meĩthĩwa maendete mawĩanĩ kĩvathũkany'o ta ũsungi, athũkũmi ma matuka manene ma supermarket, wĩa wa bodaboda, katĩ wa ivalũa ingĩ. Tume process all their documents kwa stage, kila stage up to right now, kila kitu imemalizika na wako tayari kwenda kuanza kazi. Wamepata working visa, wamepata contracts zao, wamepata agreement letters. Kwoou twamũneenea ũathimo na kyendi kya Ngai na kĩvalĩ akethĩwe nakyo kũla ũkũthi, nũndũ athi nthĩ ya ũeni. Na twĩkĩte ũndũ ndeto ya Ngai yaasya, kũla tũkakinya tũkaathimwa. Kwoou twaĩkĩĩa mwana witũ kũu aiũkinya nthĩ ya nza, eikũka na iathimo, na twamũneenea iathimo, akaathimwe, na twaleana kĩla veva w'onthe wa mowau kana maũndũ mathũku. Ithyĩ ta asyai make tũendeea na ũmũvoyea. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi easya kana mainyiva Akenya 1,000 me yela nthĩ sya nza kumana na mavĩtyo kĩvathũkany'o. Mudavadi aneena kĩĩ kavindanĩ kala vethĩĩtwe na ũneenany'a mũnene ĩũlũ wa ĩkoani ya Margaret Nduta, ũla ũnatw'ĩĩwe kũawa nthĩnĩ wa nthĩ ya Vietnam kumana na ĩvĩtyo ĩkonetye ndawa sya kũmila. Mudavadi ĩkũlya Akenya ala mathi nthĩ sya nza kwĩvetangana na syĩko nthũku nũndũ matũla mĩao ya nthĩ isu maĩ nĩ mekũĩvĩa. I can tell you that in different countries today, I may not have an exact figure on Vietnam, but later, because I was planning to issue a statement on this particular space, but I'll attempt to deal with it now. We have a record, and we are still counting, that out of the Kenyans in the diaspora, we have a total of about 1,000 Kenyans in different countries facing incarceration for different offenses. Each country will have a number. Okay? Now, some could be misdemeanors, some could be very serious offenses. So I cannot specifically at this stage tell you that this is the particular offense per individual. And we are trying to gather data from other countries because as Kenyans travel, they do not declare that they are traveling. So they travel on their own volition. It is their right, and they can go to whichever country they can go to as long as they have their visas approved by those respective countries. So that's one factor. Bishop wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Kitui, Joseph Mongala, nĩwakũlya atongoi kũleana na maũtato ma kwĩkonia na ũlũsani na kwĩanĩwa nĩ mĩsaala yoo. Mongala easya kana nĩ nthoni mũno kwona myaka 60 kuma Kenya yakwata wĩyathi, Akenya aingĩ maendee na kũthĩnw'a nĩ ũkya na kũkosa maendeeo. Easya kana maũndũ ma ũlũsani makathĩnĩkĩwa nthĩ ya Kenya, kana makathĩnĩkĩwa nthĩ ya Kenya nĩ ũsonga na mbee mũno maũndũnĩ ma kĩũkwati. Onesmus. Bishop wa makanisa ma Katoleki va kauntinĩ ya Kitui, Joseph Mwongela, nĩwakũlya atongoi na mũno ala me nthĩnĩ wa silikalĩ kwĩanĩwa nĩ mĩsaala yoo vamwe na mautĩo ala maũnengwa nĩ silikalĩ na kwĩvathana vanene na syĩko sya ũlũsani ila waweta ta itũngĩte nthĩ ya Kenya na ĩtina. Aineenea lokeseninĩ ya Mũtanda Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua kavindanĩ kala watongoesya mathiko ma kũmumaasya mũandũ Christine Ndumbi, inyia wa Father Cosmas Ndumbi, Mwongela nĩwaweta kana nĩ aivu nene nthĩ ya Kenya kwĩthĩa ĩtanĩa myaka 60 kuma yayosea wĩyathi, na Akenya nĩmaendee nĩ kwilĩtwa nĩ ũkya vamwe na kũkosa maendeeo. Tũvoyee andũ aa tũmbanĩe vano nĩ kana nthĩ yitũ ya Kenya ĩthĩe ĩna mũuo. Ta nthĩ, twĩthĩe twĩ na mũuo. Na atongoi matonye kũaanĩwa nĩ kĩla maĩte, na kĩla moyaa, na kĩla kyonekyo nesa, na mũndũ makwĩma kwasya tũthũkũmei andũ maitũ ma Kenya, ĩla tũkwoneka ala tũendeesye. Nũndũ kuma mwambĩlĩlyonĩ ala mokitĩa Uhuru, mokitaa nĩ kana malũngye mũbeberu, nĩ kana wĩyathi ũke, twĩsumbĩke, na tũkwĩtwaĩthya na mbee. Mwongela aiweta ũlũsani nĩwaĩle kũkitana naw'o kwa nthĩa syonthe kuma ĩũlũ mũvaka ĩtheo, no kana nthĩ ya Kenya ĩvikĩe na kũkwata kĩmaendeeo. Tũkitane na ũmasikini, tũkitane na mowau, na twete maendeeo, wĩthĩe twasonga na mbee. Myaka ĩsu nĩ mbingĩ, myaka 60 mĩthelu ya kũtambya, na twĩsyoka twĩtũngwa na ĩtina, mavinda amwe nũndũ wa ũtongoi ũla ũtaĩlĩte. Tũkwambĩa kumanĩa atongoi tũikasye ala me ĩũlũ, twambĩe kwĩsisya o naitũ na kalio kala ũkwete, ũndũ we naku wakwata mwanya ũsu. Woona mwatianĩsyo wa syana na wĩsinyw'ĩe ũsũũ, we wanengwe nzĩ, nayo ũmĩtongoesya ata? O na wĩ o vo, nĩwakũlya Aklĩsto kũvoya silikalĩ na atongoi mayo no kana kwĩthĩwa na wĩkĩĩku wĩanĩ woo na kũthũkũma me na ũmĩlu. Nĩ wĩa wa ũla wĩ na vinya kũtetheesya ũla mũnyonge. Wĩa ũla wĩ na vinya kũtetheesya ũla mũnyonge. Na ethĩwa wĩ na vinya na wĩ na mbesa, ndũkatw'ĩke mũndũ wa ũvenani. Tw'ĩka mũndũ wa kũkĩlya ala angĩ kana tũkĩle ithyonthe, ĩla tũkatambya tũvike vandũ. Na ningĩ methĩwa makwĩka ũu, ĩndĩ metoma mayũa, ithano tũkenda kwĩka maũndũ kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Nĩneenai kwitũ ithyonthe, nũndũ nzĩa ĩmwe ya kwĩtũngĩa nthĩ yitũ ya Kenya, kĩla kĩndũ kĩkekĩwa vala kyaĩlĩte na kyatũmĩka nesa. Ũndũ kwasya maema makũtwasya nũndũ wa kĩvũngi. Wĩthĩa labda kũu kwĩ nzĩ tũivumbaa, nĩ vala twakwatie Uhuru, kwĩtha kwĩna mĩtĩ mĩanu, ona tũkwenda maema tũilyĩ ungu wa mĩtĩ, tũkwenda ngima yendea kĩla kĩndũ kĩngĩ kyonthe. Ĩndĩ no ĩtonyekana ĩvinda ĩmwe. Kyathĩ kĩĩ nĩkĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma ũteti na ala makinyĩwa mbureki kũneena maũndũ ma kĩũteti mathikonĩ aa na kũlasimĩka kũnengane ngethi syĩ syoka. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũanĩko nĩũendee na ũkũsĩwa kĩsionĩ kya Membley kĩla kĩ Ruiru kauntinĩ ya Kiambu ĩũlũ wa wendekethyo wa kũseũvya kĩwanza kya kũseũvĩsya lami ũla wakaa malelũ kana asphalt kwa kĩla amwe meũweta ta ũkũete ũthũũ mũnene kwoo na kwa mawĩthyũlũlũko, namo angĩ maiweta ta ĩvuso ĩnene ya kwaĩlya ũtandĩthya. Kambuni wa Strabag Construction, ũla ũkwenda kwambĩĩsya kĩwanza kĩu, nĩwaisye kana nũkwĩkĩa matambya ala maĩlĩte kũĩkĩĩthya kana nĩmasiĩĩa ũthũo kwa andũ asu, ateo na mwene nthĩ mayasya kana nzeve nthũku ĩla ĩkuma vau nĩtonya kũmaetee mathĩna ma mwĩĩ ma mĩveva. Hizo mashida kidogo kidogo, tutashukuru sana, na vijana wetu wakuwe wamepata kazi, hatutakuwa na ma-idlers. Nyinyi, you are financial manso, mko sawa. Kimfuko mko sawa. Hata venye mlicommunicate mko sawa. Lakini sisi, watu wetu wengi wako kule mtaa, wako job. Hata wengi wetu wako kwenyu manyumbani, mliwaacha huko wakiwa kazi. Deliberately mkijua walifaa kukuja public participation. Hii kampuni ambayo inataka kufunguliwa hapa ni manufaa kwa kila mtu, kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, mandugu zetu na madada zetu pia, na wale wamama ambao pia wanaangalia hao vijana wadogo. Tukisema ni kupinga kiwanda kama hichi kutengenezwa hapa, itakuwa tumepinga maendeleo hapa Ruiru. The other issue is something called noise induced hearing loss as a result of kelele mingi. Unfortunately, that's not treatable. The only way is to buy hearing aids. So if we allow this thing to go on, 80% of us in the next 3 years will be wearing hearing aids. To locate such plants, asphalt concrete plants, should be minimum 1 kilometer from here, residential area. For hospitals and school, a minimum of 1,500 meters. Even with that alone, it should raise concern to the proponent that such plant located there is a great no. We came here many years before you because of the peace. And therefore, when you come here to distort our peace, you are not welcome. Na tũimina mathaũ ala meteletwe kwa ĩvinda ma World Rally Championship nĩmambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ĩtina wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũmavingũa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ City Hall Way mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, vala Safari Rally ya mwaka ũũ nĩkwĩthĩwa neyo ndaasa vyũ kuma ĩla yasyokie mwakanĩ wa 2021. Aineena ĩsesenĩ ya kũvingũa mathaũ aa, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaĩkĩĩthya kana silikalĩ ya Kenya nĩĩkũtw'ĩĩka mathaũ aa ũndũ vaĩlĩte, ayasya kana ilovi ila syĩkwendekana kũtwaĩĩsya kana kũkwata mbau mathaũ aa nĩsyolekete kuma bilioni 2.8 mwakanĩ mũvĩtu kũvika milioni 980 mwaka ũũ, na kwoou mwene nthĩ wa Kenya ndekũnĩka mũno kumana na mathaũ aa. Ayasya kana nũkwenda ĩvinda ĩvike wĩthĩe mathaũ aa mayĩkwenda ilovia kuma kwĩ silikalĩ makwatwe mbau nĩ atandĩthya ma kĩmbene kana private sector. Country which has really made Kenya, you know, the rally capital of Africa. There has been a deliberate effort this year, Your Excellency, to ensure that this rally is good for the spectators. So we have created spectator zones that are very, very friendly to our spectators. We can invest a bit more in our local rally drivers. I'm very glad that the corporates have shown intent to do that. I hope as government we can also build our Kenyan rally drivers. Out of those who are here, I think just 18 are the local drivers. We can have much more as we move forward. I assure both the FIA and WRC that the government of Kenya remains committed to supporting this event now and in the future. However, we also want to create more opportunities for young Kenyans to participate in motorsport. To this end, the government of Kenya will support the FIA's Affordable Cross Car Project, which aims to develop motorsport talent in Kenya. I remember that this rally cost the government of Kenya 2.1 billion in 2023. I did give very firm instructions to the ministry that that figure should come down. I'm happy that in 2024, it came down by 800 million to 1.3 billion. And I insisted that this year it must cost less for the government of Kenya. I'm happy again that it came down by another 320 million. This year it's going to cost 980 million. I want to encourage the private sector. I am looking forward to the day when this will cost zero for the government of Kenya and the private sector will take it up. May the best rally driver win, and see you in Naivasha. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa ũlingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nĩwonenga maũvoo kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane saa 3:30. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Jishindie chap chap. Ni nini hizo nashinda lakini? Ala, mado, pesa bana. Alafu tena, sio kushinda tu, ni kumultiply stake yako mara tatu. Kuna tiketi tano hapa za kuchagua. Yaani tiketi ya kwanza unachagua na 20 bob, tiketi ya pili na 40 bob, tiketi ya tatu na 60 bob, na tiketi ya nne na 80 bob. Alafu usisahau kuna golden ticket yenye unaweza shinda hadi 3000 Kenya shillings, na unacheza na amount yoyote between 81 bob na 100 Kenya shillings only. Kumbuka, kwa tickets zote unashinda instantly na unawekewa pesa instantly. Hesabu inaweza kuwa ngumu, lakini si hesabu ya kumultiply pesa.